Chimene chikumvetsa chisoni kwambiri pakati pa anthu amene tikukumana ndi mavuto awana kwambiri, tikumanena kuti tapemphera, zomwe ndizoona, tikumapempheradi, ndipo kupempherako ndiko chida chimene mukachipeze kwa mtumiki aliyense, ngakhale kwa ine kumene kubwera yankho ndigwiritsa ntchito mawu omwewo, chipangizo chomwecho cha pemphero, chifukwa ndicho chimene Mulungu anatipatsa. Koma pali chikayiko chachikulu kwambiri chakuti mapemphero a anthunso a nthawi yakumapeto kuno, pali chinsinsi chakuti anthu sitidziwa kuti kodi mapemphero anafika kapena sanafike. Timapempha, koma amene tikumpemphayo palibepo, asanabwere. Mupita ku ofesi, mukufuna amanijala ampiko, tikungoyerekeza. Mukalowa mu mpiko kuti mukakumane ndi manijala, mungodziwa kuti ofesi yake ndi inu, nkuyamba kulankhula, mwina muli jekete yokha mkatimo. Pali vuto lakuti ambiri tikumapempha Mulungu asanatsike, asanadze, asanayikepo khutu, asanayikepo chija timachitcha kuti dzanja lisadafike, ife nkupemphapempha nkuchoka. Mwanjira ina takapempha kwa munthu amene sitinampezeko. Chimachitika nchani kuti mapemphero abisike, muoneke ngati mukukapempha, koma mwini wake wompemphayo panalibe? Maziko akupemphera agona pakulumikizika pakati pa inu ndi Mulungu mwa Mzimu yemweyo mmodzi ndi chifuniro chake. Mukakhala mchimenechi, mapemphero amayenera kuyankhidwa mosavuta. Ndinene kuti ichi chimene ndikukuyankhanichi sindikutanthauza kuti ndiye chifukwa chimene inuyo simukuyankhidwira, koma ndikupereka zifukwa zimene zimalepheretsa mapemphero kuti ayankhidwe. Ndikunena chimenechi chifukwa ndi madandaulo a dziko lonse: ndapemphera sinayankhidwe, ndapemphera sinayankhidwe. Ndimati ndifotokoze ndi chithunzi cha rekodi yonse ya chipembedzo cha Satana mogwirizana ndi Satanayo, kuti kodi Satana amachita chani pa mapemphero a anthu. Mwambamo muli network imene mumayipeza pa Efeso chapter number 6, amanena kuti choyipa cha mmwamba kapena cha mumlengalenga. Mukakwera kupita mmwambamo, kadakhala kuti mudafikako kapena kulingalirako, kumeneko kuli khoma linakhala kalekale. Danieli ndi amene ali ndi umboni wa khoma limeneli. Iyeyi akuona, adawaona akalonga a ufumu wa Persia atayika chineti chachikulu chowankhira mapemphero. Zinatengera mngelo kulimbana ndi angelo otenga mapemphero kuti pemphero likafike kwa Mulungu, koma linachedwa pempherolo pafupi masiku 21, pali chinkhondo chachikulu kwambiri cholimbana angelo abwino ndi angelo a Satana amene ankayendetsa ufumu wa Babulo, amatcha kuti akalonga a Persia. Chithunzi ndikukupatsani pano, mchimwene, chemwali, chokhala ngati ndikutalikitsa kuyankha kudwala kwa mwana wanu. Ndabayika mtima. Ndimabayika mtima, ndimakhukhuzika, ndimamva ululu mu mtima mwanga. Mawu akuti ndapemphera koma ndalephera mpaka ndatopa. Chiwa chimenechi nsanama, azilongo anga ndi azibale anga, chimandipala kukhosi, chimandipala mkhutu, chimabowola, chimabaya mwini khutu. Ndikamachimva ndimamva kuti mwi, ngati kuti mukunena kuti Mulungu akukanika kutiyankha. Ayi, mpingo wa Mulungu, ndinene mosalunjika kwa inu, koma kuneneranso anthu ena amene amadandaula chimodzimodzi. Pemphero likamapita lili ndi malo amene limakayima, limakayima kaye mu ufumu wa woyipayo. Tcheni chachikulu, chiukonde chachikulu choyikidwa mmwamba chinakhala kalekale, theka la mabiliyoni biliyoni angelo amene sanapondeko pansi pano amakhala konko, sanalole kudzakhala kuno, anasankhidwa ndi kukhala asilikali, ndi ali mmwambamwambamo muchiukonde chachikulu kwambiri. Iwowa ntchito yawo ndi kutsutsa, amayenderedwa ndi Satana pafupifupi wiki iliyonse katatu. Mbiri ku chipembedzo cha Satana za ukonde umene mumaupeza m'Baibulo pa Aefeso chapter number 6 imatero kuti mwini wake ndiyerekezi. Imeneyi ndiye first battalion yokhala kumwamba. Mudzamuona Mulungu ngati sakukuyankhani. Ayi, musanagwade pansi, yambani kuganizira za ukonde umenewu musadanyamuke inuyo kupita ku South Africa, kupita ku Mozambique, kupita ku Tanzania. Choyamba mumayamba kuganizira za passport, chifukwa kuli maboda. Simudziwa kodi? Mwayiwala kuti mukapita pa international airport, mchemwali wanga, mukapita pa Chileka Airport, kodi mwafika pa Durban, kodi mwafika pa Pretoria, muli mu Johannesburg, mumakwera ndege, mkhulupirira mukukwera ndege, mwayiwala nthawi chamachina kuti checking out? Amati check out ni nthawi yakuti pamakhala kucheka ngati mukuyenerera kukwera basiyo. Ngakhale pasi za Malawi muno za anyoni, mukadula matikiti amati checking out ili nthawi yakuti amakuchitani check, kuyang'ana ngati mwaduladi tikiti. Kumwambaku kuli chiukonde choposa maboda amene timayenda, amene timayenera kufufuzidwa ngati ziyenerezo zodutsira pamalopo zilipo. Ngati dziko limene timamva kuti oliyendetsa mbali yayikulu ndi Satana, oyika zinthu zonsezi, amakwanitsa muthupi ili kutiyikira maboda nkumatipempha mapasipoti, mukuganiza kuti nchaulere kodi? Kumwamba kutenga pemphero, chinthu chodula kwambiri pemphero, chinthu cha mtengo wapatali kwambiri pemphero, chinthu chimene chimaposa kuchuluka kwa mabomba ophatikizika ochokera ku mayiko amphamvu a dziko lapansi kulemera kwace. Pemphero mu ufumu wa ziwanda simungayerekeze ndi atomic bomb. Ndi chinthu cholemera kwambiri ndipo ndilosalala, limakhala ndi mtengo waukulu kwambiri pemphero, chifukwa ndi speech imene munthu umakhala ukulankhulana ndi mwini wake wa dziko lapansi, the Almighty. Tagoganizani kuti mukagwada pansi mukulankhulana ndi the Almighty, dziko lonse la kwa midima, dziko lonse la azimu limakhala chete kumvera speech imene mukulankhulana ndi the Almighty, nafufuza mu zimene mukulankhulazo. Ngati zikubweretsa chisokonezo kapena chiwonongeko kwa oyipayo, amakhala ali phee kumvetsera speech. Amadziwa kuti ayayawa akulankhulana ndi the Almighty. Musamachiyese chinthu chopepuka. Pemphero ndi chinthu champhamvu kwambiri. Now, pemphero likamanyamuka, pitani kwa Apollo 11, mukayang'ana anyamata a 607 amene amatumiza zombo. Mukakhale pompo kapena mutenge kanema, mudzionera kuti chombo chinyamuke chimanyamuka njani. Pansi amayikapo moto wamphamvu kwambiri umene umayenda limodzi ndi mpweya. Amachiperekeza chombo ndi motowo kupita mpaka pamwamba pafupi 15 to 30,000 meters kumwambako, above sea level, mpaka ataonetsetsa kuti chombo chapita. Chimaperekezedwa, pamayenera kukhala zinthu zoperekeza chombocho. Nalonso pemphero lopita kwa Mulungu lili ndi zimene limanyamula. Kuti pemphero linyamuke likafike kwa Mulungu, chipangizo cha mtengo wapatali kwambiri chimene ayaya mukudandaula yapa, chimene amwene mukudandaula yapa, timachitaya, ndiye kuyera mtima. Chiyero ndi chimene chimanyamula chinthu cholemerachi kuti chikwere mtunda. Chimapita chikuoneka chotentha champhamvu chikamapita mchiyero. Chikakafika kulinga limenelo, ku border imeneyo, passport imene imapangitsa kuti pemphero lidutse. Akamuna okhala mmwamba, mabiliyoni biliyoni ogwira mapempherowa, chiyero chimakalipanga kuti angelo akumidimawa apatuke, apatuke. Kuchuluka kwa chiyero chako ndi kuchulukanso kwakudutsa kwa pemphero lako kukafika kwa Mulungu kumwamba, malinga ni mmene iweyo umayimira pamaso pa Mulungu. Kukuwa kulibe kanthu, chemwali. Kusala kulibe kanthu, chemwali. Koma chiyero chako cha munthu ndicho chimene chimathandizira kuti pemphero limveke bwino. Limadutsa, likafika pamenepo amapanga check in. The check in amene amapanga akumidima okhala mumlengalenga, amene Aefeso akuatcha kuti choyipa cha uzimu cha mumlengalenga, mphamvu zakumidima za mumlengalenga. Check in ya amenewa amayang'ana chikalata chotchedwa chiyero. Kodi munthu wanenayi ngoyera? Namba 2, pemphero limatuluka mu mphika otchedwa munthu. Mphika umenewu umafunika ukhale wotsuka bwino. Mungakhale kuti munasala machimo ambirimbiri, koma ndi zotheka kuti mphikawo umaoneka ngati wasing'anga umene umakulungidwa zithumwa, mikanda, zizindikiro ndi zikopa za njoka, kuwusiyanisa mphikawu ndi mphika wophikira ku nyumba. Mudziwa kuti uwu ngwasing'anga, wapachikika zinthu. Litayera mtima wanu, mutasunga chiyero, koma nanga thupi limene ndi mphika mukutuluka pemphero lopita kumwambawo watsukika mota? Mikanda mwapachika mchunu, andolo mwapachika mkhutu, sisi lojerula. Ndikuyerekezatu, sindinakuoneni, sindikuti inuyo mwatero, chemwali, ayi, koma ndikuyerekeza. Lifika bwanji pemphero? Lapita, sindinu achisembwere. Lapita, sindinu abodza. Koma likakafika pamenepo, akamakalipanga check in kuti lidutse, nkhani yosausa, nkhani yosausa. Akapeza kuti pempheroli likutuluka mu chinsuko chojerula, chinsuko chopakikapakika, chinsuko chikumveka kafungo, kafungo kaila mzee. Kafungo kamafuta a mtengo wapatali a dziko lapansi wochokera ku Marine Kingdom ndakayika. Chemwali, ziwanda zimenezo zimati pemphero limeneli libwerere chifukwa amenewa ndi athu, amapembeza ife. Limanenezedwa pemphero pa border imeneyo malinga ndi mmene munthu wayimira. Ndimati mtero, chemwali, pokuyankhani kuti musachiyese chinthu wamba kuyankhidwa ndi Mulungu. Mulungu samayankha chifukwa chakuti tagwada, takuwa, tasala kudya, ayi, chifukwa inuyo muli pansi pa sing'enge ya woyipayo. Zitengera mgwirizano wa inu ndi Mulungu kumvana. Mudzichitira bwanji? Mudzitsuka bwanji mtsukowo? Muchita mbotani? Likamapita pemphero lija likhale lilibe chonenezedwa. Masiku 21 pemphero la Danieli likupita. Mwachidziwa kodi chimene chidawutsa nkhondo? Nyumba imene ankakhala Danieli ya boma, olipira okonza dongosolo la nyumba ya Danieli anali nda Nebukadinezara mu ufumu wa Babulo. Zovala za Danieli ankazitenga ku zowombedwa ndi mafactory aku Babulo. Pemphero lolikupita lidayenera kuchitidwa check in, likubwera bwino. 21 days panali mkangano, koma ataona chiyero chopanda zifukwa cha Danieli, ndi pamene kumwamba kunkatsika angelo kutsika kudzathandiza, kudzachita nkhondo, odi apa, odi apa, mpaka ziwanda kudabwa kuti bataliyoni yakumwamba yabwera kudzatenga pemphero la Daniel. 21 days pempherolo linkanenezedwa chifukwa opempherayo sanali mboma la kwawo ku Israeli, sankayendetsedwa ndi mafumu akwawo Ayuda, koma anali mdziko la mafano. Amagona nyumba za mafano, amavala zovala zopangidwa mdziko loyipa. Iyeyo anali mbali imodzi. Musayiwale kuti anali atasankhidwa kale anyamata amenewa ndi mafumu amene anakhalapo, malinga ndi zija zidachitika ku ng'anjo ya moto, zija zidachitika mdzenje la mikango, atagonja mfumu Nebukadinezara kuti Mulungu wa Danieli anthu nonse mumulemekeze. Sanangonena kokha, koma anatsegula zitseko ku zithandizo za boma kuti amusamalire mwapadera, chifukwa Mulungu wa Danieli, Shadrach, Meshach ndi Abednego ndi amene wapambana. Ndiye nkhani ija inkakhuza apurezidenti a dziko. Kwayamikira anyamata aja, padayenera kuchoka chithandizo chochoka kuboma. Chithandizo chakubomacho ndi chimene akalonga mu ufumu wa Persia adanena kuti pemphero lakuluwa liyimekaye pano mpaka atalandira chithandizo chakumwamba kuti lidutse. Musamayese chophweka, azilongo anga, pemphero. Nthawi zina tingazipumphunte chabe tikapanda kulingalira bwino tikamagwada pansi kuti tipemphere. Si slogan yonyengerera Mulungu, ayi. Tiyenera kuzikika mtima pa zochitika zathu zigwirizane ndi amene tikumpemphayi. Ndinati nchitirepo mwayi, si pa iwe wekha, Mulungu wanga, koma pa enanso amene amapereka chidandaulo chakuti ndapemphera, ndithandizeni, ndapemphera, ndithandizeni. Tsono ndikuthandiza, Mulungu wanga, mavuto ukukumana nawo. Unitumizire dzina la mwanayo ngakhalenso dzina lako, kuti inenso ndipite kwa Mulungu kumpereka mwanayi pamaso pa Wamwambamwamba. Mwina la ine ayankha mpaka mwanayi apeza bwino. Iwenso ukupemphera uku ukusayiwala mawu a Malemba akunena kuti pempherani kosalekeza. Simunapemphere, chemwali, pempherani kosalekeza. Mwachita bwino kuti mwandiyitanirako ine mchimwene wanu. Chikalemera chimafuna kuthandizana, ndikuthandizeko. Ngakhale anyamata pa gulupupa, tiyeni timuthandize Mulungu wathu. Tamuoneni, misozi kutsika, kulirira mwana wace, kulirira mwana wace. Tikulingalira zimenezo, ndili ndi chilangizo kwa inu makolo amene mukudandaula nkhani imeneyi. Mavuto akukula kwambiri ndi kagulu ka anthu achipembedzo cha Satana kamene kadapita mmasukulu kalekale nkukalemba ntchito ana ena mmasukulumo achipembedzo cha Satana amene amathandizira kuba ana wathu. Ndi zotheka kuti mwana ameneyi wabedwa ndi chipembedzonso cha Satana. Kusamva kwina nkodabwitsa, kusamva kwina nkodabwitsa. Ndi msinkhuwo, musakayike, kusamva kwa mwana uyu kuli anyanga adalowapo, akufunika deliverance. Amene muli kufupi ndi mwana ameneyi, ma admin, sonkhasonkhani koperewerako, ndiuzeni mumfikire ameneyi. Ngati ali kuMalawi konkuno mwanayi, mukapemphere naye, koma osati mapemphero opepuka koma olimba, mapemphero aukali. Kuli ziwanda kumeneko zimene mwanayi wazitenga kusukulu zimene makolo amampititsa. Kwayipa kunja kuno, kuli maphunziro a chipembedzo cha Satana amene akuyenda m'mapuraimale, m'manursery school, m'masecondary school, mpaka kumakoleji. Mukuona bwa? Muganiza kuti nkusagwira chabe kwa mutu? Muganiza kuti nkulowerera chabe kwa wamba? Palowatu ziwanda apa, palowa afiti apa ammasukulu aja amatchedwa kuti asataniki, amkhuza mwanayo. Tipemphere naye mokwanira. Ngati kuli kufupi ndi dera la kwathu, ndikupezani chemwali kuti maso ndi maso tidzampempherere kwa msungwanayi, nyamatayi. Mulungu.